Smai Sir, Croeso I Grochan Disney. David dwi. A April dwi, dau o ddysgwyr Cymreig da ni. A dau fan Disney da ni hefyd. Mae ein penodau ni'n berffaith I ddysgwyr a ffaniau Disney eraill. Ymunwch â ni bob mis am newyddion Disney, ei ffilmiau, ei parciau a'i hyd. Dewch I mewn. Helo pawb, da ni yma efo penod arall o Grochan Disney. Helo April. Helo David, sut wyt ti heddiw? Dwi'n iawn, diolch. A ti? Ie, dwi'n iawn hefyd. Da iawn. Rwan, mae gyda ni lawer I siarad amdano. A fel arfer, da ni'n dechrau efo newyddion ffilmiau. Mae gyda ni thema yn y benod yma, Hidden Gems neu Trysorau Cudd, literally Hidden Treasures. Ein trysor cudd cyntaf, oeddech chi'n gwybod bod na Rhaghysbyseb ffilm Disney newydd? Da ni wedi siarad am y ffilm newydd yma ar y podlediad o'r blaen. Do, da ni wedi gweld y Rhaghysbyseb newydd am Mufasa, the Lion King. A be oedd ti'n feddwl? Mae'r ffilm yn edrych yn hyfryd. Ro'n i'n dwlu ar y Lion King sy'n ffilmio'n fyw gan Jon Favreau. Ro'n i'n meddwl bod y ffilm yn iawn, ond dwi'n edrych ymlaen at y prequel newydd. A be ydy prequel yn Gymraeg? Cwestiwn da iawn. Rhaghynnes ydy prequel yn Gymraeg. Rhaghynnes. Neis, diolch. Dwi ddim yn gwybod rhywbeth am y ffilm. Wel, dydy Jon Favreau ddim yn dod yn ôl I gyfarwyddwr ffilm. Mae gynnon ni gyfarwyddwr newydd, Barry Jenkins. Mi wnaeth o gyfarwyddwr ffilm Spotlight. Mi wnaeth Spotlight ennill ffilm orau yn yr Oscars yn 2016. Ydy'r un cast yn dod yn ôl? Ydyn, wel, mae rhai o'r cast yn dod yn ôl. Donald Glover yn chwarae Simba eto, ac mae Beyoncé yn dod yn ôl I chwarae Nala. Spirit! Dwi'n doli ar Beyoncé fel Nala. Really? Mae Simba a Nala yn Adrodd stori Mufasa i'w merch yn y ffilm newydd. Dyna stori y ffilm, really. Mae Tymor a Pumbaa yn helpu hefyd I adrodd y stori. Felly, mae Billy Eichner a Seth Rogen yn dod yn ôl hefyd. Neis iawn. Da chi'n gallu gwylio'r Rhaghysbyseb rwan gan dilyn Disney ar Instagram. Tra da chi yno, dilynwch ni hefyd at Crochan Disney. Ydy wir, pam llai? Dwi wedi rhannu pob llun o fy nhaith I Orlando am mis Ionawr. Da ni'n dal I wneud ein gair Cymraeg dyddiol, Daily Welsh Word. Didwch wrth eich ffrindiau a dilynwch ni os gwelwch yna. Wel, rwan, dwi eisiau siarad am ffilm sy'n trysor cudd. Da iawn, diolch April. Dwi wedi gwylio'r ffilm Disney Strange World. Neis, doedd y ffilm ddim yn llwyddiannus iawn. Nac oedd. Naeth Disney ddim hysbysebu'r ffilm yn dda iawn, ond dwi'n hoff iawn o'r ffilm. Mae'n ffilm am deulu o fforwyr neu explorers. Rhaid iddyn nhw archwilio byd rhyfedd efo anifeiliaid rhyfedd a phlanhigion rhyfedd I achub eu catref. A be oedd ti'n feddwl o'r ffilm? Ro'n i'n mwynhau'r ffilm yn fawr, achos doedd y ffilm ddim yn llwyddiannus, ac hefyd do'n i ddim yn nabod rhyw person a welodd y ffilm. Ro'n i'n disgwyl rhywbeth drwg, ond ro'n i'n hoffi Strange World.
a dwi'n gwylio'r ffilm efo ti ar hyn o bryd. Dwi ddim wedi gorffen y ffilm eto, ond mae'r ffilm yn hyfryd iawn. Dwi'n cytuno efo ti. Mae'r golygfeydd a lliwiau mor hardd. Ydyn. Ac mae'n well gen i Strange World na ffilmiau diweddar eraill fel Wish neu Raya and the Last Dragon. Ydy, dwi'n cytuno. Felly, David, wyt ti wedi gwylio unrhyw ffilmiau sy'n Trysorau cudd y mis yma? Do, dwi wedi bod yn gwylio Old Yeller eto. Na! hen ffilm Disney, ffefryn pen o'n i'n blentyn. Ffefryn, Old Yeller! Wel, un ffefryn, ie. Dwi erioed wedi gweld Old Yeller o'r blaen, a sgen I ddim diddordeb mewn gwylio'r ffilm. Ie, dwi'n dallt. Achos fel Bambi, mae Old Yeller yn enwog iawn am fod yn drist iawn. Mae'n werth deud bod y ffilm yn harsh iawn, ond mae'n ffilm Disney glasurol beth bynnag. Be ydy'r stori? Bachgen ifanc ydy'r prif gymeriad yn y ffilm. Mae o'n tyfu yn yr Old West yn America. Mae ei dad yn gadael I chwilio am arian i'r teulu. Felly rhaid i'r bachgen aros adra a gweithio i'r teulu. Mae o'n ffindio ci Crwydr. Yn y dechrau, dydy o ddim yn hoff iawn o'r ci. Mae'r ci yn cheeky, tipyn bach. Ond yn y pen draw, mae'r ci yn helpu'r teulu ac mae'r bachgen yn dechrau caru'r ci. Wel, dim gwobr am gesio beth sy'n digwydd, David. Neis iawn. Wel, mae gynnon ni rai newyddion y parciau I siarad amdano. Oes, rhaid I ni symud ymlaen i'n segment nesaf, newyddion y parciau. Yn gyntaf, mae yna bareid newydd yn Disney California Adventure. April, wyt ti'n gallu siarad am Better Together Parade os gweli di na? Wrth gwrs, mae gan y parade y Better Together sawl cymeriad Pixar. Mi nes I wylio'r parade ar YouTube yr wythnos diwetha. Mae Coco yn y parade. Turning Red, Toy Story, wrth gwrs. Oes, a ffilmiau llai poblogaidd hefyd fel Soul. Ond dim Good Dinosaur. Am ddrist. Roedd y parade yn hyfryd beth bynnag. Mi ynesti rannu link YouTube efo fi. Ro'n I wrth fy modd efo'r float o Soul. Ac up hefyd, roedd na buped mawr o Kevin, y snipe o'r ffilm. Roedd y cymeriad Russell ar Kevin. Oedd, mae'n edrych yn anhygoel. Hefyd, yn y newyddion, mae gan Tokyo Disney Sea dir newydd, a New Land. Oes, Fantasy Springs yn Tokyo Disney Sea. Da ni'n gyffroes iawn am yr atyniad newydd o Tangled. Ydan! Mae yna 2 ardal yn Fantasy Springs. Mae yna World of Frozen, yn debyg i'r ardaloedd Frozen newydd ym Mharis a Hong Kong. Mae yna ardal Peter Pan. Ac hefyd, mae yna ardal Tangled. Mae'n edrych mor dda. Mae yna atyniad tywyll hefyd. Mae'n werth gwylio'r fideo ar YouTube o'r atyniad Tangled newydd. Mae'r Llusernau yn edrych yn fendigedig. Dach chi'n medru bwyta yn y snugly duckling hefyd. Waw, gwych. Diolch, April. Croeso. Wel, symud o Fantasy Springs I Fantasy Gardens. Mi wnaethon ni ddarganfod trysor cudd eto. Oeddech chi'n gwybod bod gan Hong Kong Disneyland Fantasy Gardens? Rwan, mae gerddi yn bwysig iawn I ddiwylliant Hong Kong. Pwysig am heddwch a llonyddwch.
Mae'r gerddi mewn thema Fantasia, y ffilm Fantasia. Mae yna sawl topieri o gymeriadau o'r ffilm, hefyd blodau hardd, coed, a da chi'n gallu cyfarfod llawer o gymeriadau Disney yna cytiau o gwmpas a gerddi. Neis! Wel, rwan, da ni wedi ymweld â Hong Kong a Japan yn y pennod yma. Felly, rwan, da ni'n symud i China. Oeddech chi'n gwybod bod gan Shanghai Disneyland westy Toy Story? Yn California, mae gynnon nhw westy Pixar Pier. Ym Mharis, mae gynnon ni westy Cheyenne mewn thema Hollywood Western, efo pethau fel Woody's Roundup yn yr ystafelloedd. Ond yn Shanghai, mae gynnon nhw westy efo popeth Toy Story. Ydych chi'n medru aros yn ardal Woody neu ardal Buzz Lightyear? Wrth gwrs, yn yr ardal Woody, ydych chi'n medru disgwyl ystafelloedd mewn thema western, ac yn yr ardal Buzz Lightyear, ydych chi'n medru disgwyl ystafelloedd mewn thema gofod allanol. Mae'n edrych mor ddiddorol. Ac mi nes I ddarllen bod chi'n gallu bwyta yn y Sunnyside Cafe neu ffindio bwyd yn y Sunnyside Market. Mae'n debyg bod yr ardaloedd yn thema Sunnyside Daycare o Toy Story 3, dwi'n meddwl. Wel, dyna fo am newyddion y parciau. Ein segment nesaf ydy ffeithiau Disney. Gan cadw efo ein thema am mis yma, dwi isio rhannu un o fy hoff drysorau cudd yn Disneyland Paris. Rwan, mae llawer o'n gwrandawyr yn dod o Gymru, a da ni wrth ein bodd efo dreigiau, dyna dragons wrth gwrs. Wel, oeddech chi'n gwybod bod chi'n gallu ffindio draig gudd o dan y castell yn Disneyland Paris. Mae'r castell ym Mharis yn hardd iawn, ac roedd Imagineer Terry Hardin isio draig go iawn o dan y castell. Fel arfer, mae'r draig yn cysgu, ond byddwch yn ofalus, weithiau mae'r draig yn codi ac yn grawlio at y gwesteion. Wel, dyna fo am y benod yma. Diolch, David. Diolch I ti, April, a diolch i'n gwesteion fel arfer. Os da chi'n mwynhau y podlediad yma, gadewch adolygiad I ni ar iTunes neu YouTube ac ati. Os gwelwch hynna, da chi'n gallu rhoi arian I ni ar coffee.com, dyna yn Saesneg ko-fi.com. Ac os da chi'n ffindio ein podlediad yn ddefnyddiol am ddysgu Cymraeg, gadewch neges I ni ar Instagram, please. Da ni'n hoffi derbyn adborth. We love receiving feedback. Ydan, welach chi mis nesa pawb. Hwyl pawb! Mae'r benod hon o Grochan Disney wedi ei chyflwyno a'i golygu gan David Herzog, hawlfraint Crochan Disney 2024, ac eithrio eiddo Disney sy'n perthyn i'r Disney Corporation. Diolch I noddwyr Menteriaeth Conwy a Gwawr Dafydd ein tiwtor ar ein taith. Welai chi yn fuan, bawb. Da ni'n gyffroes iawn am yr atyniad newydd o Tangled. Ie! See, mae April yn gyffroes.